An busaino. O jagano kuthimano. Kunjo tap pati jak. Litokti kosa kuroi. Bambo gawa. I jagawa. Bahike kalajak. Yango khatirere haike kalajak. Gawa kalajak. Ko orowa. Bama ke nuk phainung pulia. Ang oro phayo na han kan kan oro kan huka. Bama kalajak. Om haike kalajak. Om mo khai kita hangjak. Kam mo yang ahangjak. Ja, oro ma ki khusur ja. Ya thega sa ahangjak ka ya sa kai ahai ke pholok jak yak ahangjak ahai. Ahangjak kam mo kita bakhor kita khatirere angjak to. Bini ro tam tong. Bini o jaga han ka phun ka uyang kita jak. Phun bo gawa. U besara. O bo phungna. Leta phun khode. U besara. Aro besara tum smartphone da. Phone ketal da khasam. Ketal paimani derma song khana luna har paimani. Bini logi tai tam tong. Phone kaisa. Rang paso tongo rang paso kamalia. Phone ka ketal phadi jak da. Phone ka chakan temper bajak. Acha ka tai tam bahke man phake bin juta rokhe. Juta rokhe saka chap jak. Bo gawa. Sakawa jamal. Bo gawa bin juta. Iko bin juta oro mano jama ang kaisan nogo habgana hoite ba achugana noi chabori ma haike saman ke mano. O kuthuni bungta ma. Amri. Boys bising na bini. Boys la bini busu kakha 18 19 da kakhana. 28 kakhana. Nin bumukhe? An bung rosona. Nin busada tong. Tongo. Aja o jaga kono bujang mani mari latha sata ba herok thui nangjar maman. O jaga ka sonbulai kaisa thui maka angko jaga latha kong maka u saito. Bo jagawa. U jagawa. Iko jagawa. U jagawa songhai sonbulai ku thuyo. Thui kaisa maka thui thapcha kalai ja khai. Maka ro kopcha. Tai latha ro? Latha ka iko ro kong ni busap man iko ro. Bolatha. Iko mo. Iko mo. Mo. Omba je bui buthar ka. Mo bai bui buthar an busaino. Or thui nangjar tong. Or ka thui nangja khanu gya u jaga sonbulai thui thapcha maka. Tai kun jaga bujaman buman mari rokte tong. Te kun jaga mai oro simi latha kong ni mano. Bin logi tai tam bobor thanan phaimini. Babaja thanan phai sonban pastawa. Phungni pastawa. Bini logi tai tam tong. Bin logi te noksima thaktam tongo. Bek plastic bek khungja tongo hanga dram thaicha tongo. Obor bo jaga wa man. Aba khau jaga wa mano. Bo jaga phung pala. U jaga wa. Bo jaga wa man. Iko oro mano. Mukhe lama na. Tai yang ti phainen la bazar than lama oni te tong. Koroi. Yang ti mang borok. Yang ti phakeng ke bonus nuhurta na. Ni ja tong ti bono dag sin hu tongo. Ang ti phake nuhuri phekya. Bokhro ko busis jorti phadika tam bo jaga phadika. Muti khunju thap phatika hangai muti bara somchaka hanga luitok te kosa koroi. Bini agin theke ta sakormo kolsa koroi. Agi tongo. Kaham no. Tabukhe bufru nung saiman ko kolsa koroi ne. Bono jokhon te kuthilas khosawai nogor tu kori oi chek khainai kha hangai saiman kata. Pura cheka chakai. Cheka chakai pura polish bahan hai. Inke or phadiman inke. Or mogojo phati jak tong kaisa aba kha agi khai koroi. Or thui chore jatong. Mane thui butu mung tongo hanga khunju bisingbo thui ketang phai butu mung tong. Bujangman mari ta na. Bujangman mari. Thik ase yang phaiger di. Ge om pura yango guri jana be khenaro. Yang kha guri na je ko kiru na thanya. Ai latha bumani ro tor je kono manai aba hero yang te ki guri ne be kya. Nailia ang kha thania kiru ni thanya. O jaga simi latha kong ni tongoi ka. Ola thangka ke boro. Omborni obo ki bobo hake obostha man phai nangbo. Ola tha. Mola tha ka iko am hake rijak am hake rijak. Am hake rijak latha am hake kong ni ke busap kha rijak. Mongka munjak da pro. Maku mun asa kumun. Nukti khosa pai pro. Ola thangke boron chasoka sa bod chasoka na dam boron phagebo. Ola tha ka iko oron chasoka na. Orone. Oron boron joto das khati tong le ma. Milir na ginta. Ba. Surup sa blasa. Morning ta na. Obon jar nong gang ke ba. Mukhor ni. Acha. Mukhe. Mukhor ni tai ka. Orone. Omboron pura sarap sa blasa yang pun pula. Ekdom sarap sa orni soy manta. Mo agi subai jak da. Agi subai jak ya ba. Mo agi noro yang tilai supro mo kumunda no. Kumunja. Jaga kumunja ma. Kumunja na. Oba haisina. Go kuthipur simom kumunung na. Kuthipur chung kuthinu phaipur kai mo jaga kumuna asta latha boro kong ni. Mong kang ke bui manan moton da krak da. Ragu blasa. Om bukrang bole om tam bufa. Acha. O jaga yang 4 digi phunukla kono jaga phun nokre pura 6 km 7 km 8 km kabaino
एकदम borong kuni kesaro bo chiri khoi khana kono jaga pon kono facility kare na current na tei na ko supan lama yang ti phun khori pura mur ko mura kusuma sing bike a ajaga sky ma phayu 6-7 kilometer hasalo ojga kangke koi porgai rukano o jaga hanga to ayang no khung chu chung pe nongna parawo koita nok chini o jaga hanga no khung nei matro duita se duita ora hasal tai kon khorinya koijena borok total 8 jona 8 jona sina keno kuthui bahike nok pakya puila kothing ke borok saharo chuna sabo nok siba bai mithung kuma all boy bazar norok busrok salna nongno bazar bazale busu basano abale ang bus koito mathang bazar norok bazar hanga to 5ta rok mathango ashukni koito sogoi 5ta thanga kai 8ta rok gari ka khanga 9ta 10ta rok sogoina oma asa hasalo na nge do adino nini busai phaikya utam khanyen phaimani wa phalna phayo wa phalchanai cha wa phalna thangta bosai phaya dino saichung te bin logi te tong bin logi khai ukolo khai siba bai mithung ma phayo a siban mithun ke nok boro nok ayang na ro chin para ayang saka phaichunga nong nok boy abong nok busu salai chalai chamna kha kusu nin busan logi boro phayo sabo nok barong nugo barong phayo nin busan logi borok na phaimen sabo nok chung nugo ang nugo nang tam khlai tonga ang nok sara asugoi na hatonga an busaina nong nok tongte ti lama no horo lama no horo borok sabai phai an busai ke sikang phayo siba bai mithuk ma kha bini ukolo phayo borok kun busu salai boro man bisika cha ya tonga ri him khanao aso busu sal no musu bai musu ronga no o cycle tong musu yo si tong musu da bangka gana selasa igo si chong hei ngan ji khana belasa tonga ri ko mo him se khanao ta asa gana sai sab nong nai tong ngai ko an bai ju bunok tongo saba buko yang phage de adino o kuthui phaipuru nung nugi tong na nugi tong okay bin logi te sab phai bo thunye phaipuru ko bosajung phayo ko be odoro ayang mithung ma bai siba phaya nung ba kya se kaham ke sini ho borong hundele sinuk tong tam sine tong sa bong lama bin nong nok busuk salai lama bisa ja gola bunung to aba huk tong chu to nazi law busuk sal no mo da parang ko surong acha kaham ke sini tong kaham ke sini karena orte ke para kes kering ke ba bortam sumjak bokai kamsul kisak sumjak ngai sabo ngo siba ngai sutkai bo jing sung kaja busuk boy srong hang bini bo thunye bi baksa rong khana acha te khorok sake te khoroksan le busuro ang semia bole tam sumjak abor khe bokai kusung sumjak bon login phayo na boro bo kono kisa khajiro ko phayo nge nin komu khe bokai ngo kamsul yak to kolo kosom bai ngai jing su kaja nui tong na paka nugu tong na nugu tong bo nor kurin janok te kep da no bui bo salai khwa pur sung boro ko ni hulai tong ke non ko ko chok thi khobor boro temne borok thang sama ka to 11 tarok baji tong na borok bidu khaitelanga chuno thang sayo bidu khaitelanga chuno thang sai ka kai chung phaika kai ko chawa 11 tarok baji tong na ngai borok bidu khaitelanga chuno thang sayo phuno goyo tam na iko ne busai ko thilama wa ne thango bidu khaitelang phuno go ngai chung phaika kai yang debra gla thani rok hin chawang kai chung phai ne phika kai ko thinu phaika ta ke tam khlakya chung le saimi aba hota cha saga manga bo kala aba ko thinu ka kai to songne ni no telangoi chokata nor songna sakang che khaibe kya tam bojga mo spot man kha leitok te kosa kore khunu tha phaji da khunu bisung te thi phaijak am hai makata ngai mote 12 bo samsa jak nono puila saipuro tamni saigira puila video da phnogra tam bukhuk baje saigira bahai ke habai nong ro tang kha sai bidu harugo tonte bidu phuno ngo sarai chung busuk sal nong bidu ba phuno go bisik chalya gana na nin tamni sa o nin busai thikya anji sa ha nene busai harugo kalai tong kha thuikya nai ne phedi hinai bidu khaitelanga chuno sarai chung phayu chuno phuno hin nono mobile be phnogu yedi ba hake mobile on phuno go bidu khaitelanga bidu khaitelanga chuno sarai mobile ni bidu chuno phuno rikai chung saima khata ama hita dinor police no sa ka sa police no kata ang sano sunu chang busmali a jarawa push modam khlakya abro busmali saimali ang an busanya kuthinu kana ang cover khai thaka tlang khan sogi pe kya a kuthinu kata songnani ta ang busmali ang cover khai thang kang muti ne ang baksi mali a
Engko bo bazar thanan phayung kang ke bo khatang khai thuiteng kesa sab kun nongke tam baso. Emne khai to bo to deli no baza to thang tongo asuk dini to kono tongya bo baza thana phaimani emne ka bono boi kono khaya ka bo thuya ustop mung thuiba bo lama sikalai khamo tamni lama baire thana nangba bono emne ka buini bu boi botharo mutai chaba bin lui tuk mutai wa khun chawa Engko borok somon je phaliung kang ke borok bo somon je thana kalai blasa. Sama to phayo sama bono ongko kelang bo khoro bahe kesai tor kasa na ke borno singda na kya nor bo somon thangla kang ke bo kho baike or tor kha nor na bon bunchi lai thanga nor singda na kya abor ka sungdia ko mus malai khobor ba ang bong nuk simali akiri mani tangai borok si buthaman ngot tam kiriya tanosa nungko bono buthaman de nukha buthama to chaba bor dak dakhai nung jagai bunai tongba buthalai ni tongba engko bin logi phaikang ke bon buthar kana hai dewan sung ke emne ka bon butharu bahai ke nungko tangke bukha chongkha sikanga ba kyana kisu tongo buhang ra than rogo wala le jak tongo tamni tei buhang ra lai thane bo buphang chini ayang nok saka phaijingni samni jaga bo chin jaga nong jaga wo sawo buphang ra siba bai mithung ko marao borko buphang bebsa khayo buhang ra ingo ta ngai apurbo chung sakata machine baje siro machine bai na bufrun theke borko buphang phalle angko phalle bebsa khaitong mane chemarong hate rakhana borok bebsa khlais tong ta na nong ro buphang paini ya nong jaga sing tong ke borok tam nong na singai buphang rasa tamui rakha tam hi chana ja ai singai ko yala kha raw na ke rai tong ke nor tam khlakya tara de hin chaka bono thine cha amri no chaka chin jaga sima tara de hin chaka ingka nong jaga buhang raman tangba rakha tangba rokhi hin ingka tara de chunglo ro phan nok rok tangma na hin chaka ingka sugoi nong no nuga no rok na boro amba yuta ke audin bo bolakya adin kha bolai liya ke nung borok no se ngoi tong kang ka kun case test rok ru khasa borong omok inquiry khlai nagi de sar na di borok se an busan logi phayu kang ke tai ke bus ke zikri o hata ye ke borok sikri yang te ke bla bla sia obo to borok bang mala sunan obo hai moton buya ke borok kul phaime se tabo borong kuthai no go nei borong kuthai bola skai tlang thang sayu suna borong phunu go phunu maka iha chung sai chemiya chungle baja thanga na hinji tong obon bade obo phangni somano bade te on borok wala jak tong kore dekhe kore borong me ba dekhe bu hangdik diate wala le me ba dekhe tekke be kore emne kha borok kha chau tamute na bo kha chau ba bai phungchari me lai thanga cha phungchari da thui tong anu busai phungni de lai tong thui tong bo tam kha saiman bokho bosga sa abo ko o jagan chau ko thui last khosai jong phun chau ga chung bidu khaina ro khata phungsar ma da thui thangka obai ni sai tong ta ab buna ki sabsa ate hine ke siba ko bokha tangai abo ke saga sa buma se ke ba phungsaram baje thui thangka abo ke sai tong ta bo ate hin sai tong phungchari ma be lai thaka ro phun sai tong ta phungchari ma be lai thaka ni ro ko sai tong ta ke bokha tangai abo ke kokma saka sido babuti ke bo khaima tong de bo saimani ba mai ke saka buja ge thei bo ba ke saiman ba ko sido ba ke saima babu to bo saiman ta ke te tam sa ga ya go bo thui tong bini amai ya simawa bosga wa amai ya simawa bosga patang phungla amai ya amai chi amai ya sabo nok thoi ke thui hinga kai to apro bidu khaipro no bidu khaijang no goi sab video khlai iko borong na ambu pheng chung khayo a video te tong ta bo tongo sai thoi da na on ko nail polish rok rong rok nangjak nai ne bedi ta khoro bu khoro no wa thui da na polish da na go nai ne bedi na bo chiniwa no chung o jaga bo tong maliya chung aya hakama ko chinani buin jaga phan thang tong inani para se sinai para se chinai se je tong kha chai tong khai ko thang chi to khata mane ke to odek ruka kha odek talang baya ko bor thangai ta bo segun bagano nong jaga jumi rok tang ban se sa jaga jumi tong thu ta te tam na khai china sa chungor tong simale ang ka chung tam khai tong sinani bo para thangai ta ke chung segun bagan thang tong nai nong ken or se obostha hamiang ka eng thangai jaga painani nok tang na nong rang na tong rang kure aben takho jaga lai paijak da he paijak ya bor tong ne buin jaga tong nai ta koi family thanai na ro chung ma joton thamai nai pura thangbai na nong thana chung buha busa te bai chung thana nong thana ta para sena para mumungge nong or tong liya da norok or tong liya da norok suru subiza khairi hai tongnai ta jadi che o bahai da te abo kisa khnai abo phai di yang phai di nong se sena
Yang orang ni yang ingin mana sih? yang ti sab senai nungle Ang bo nong ning ta bok thang bara som ma thanai ja. or tongle pura yakar ba sini para Ya gar thang sin ja. tanggoi Bu thajang man ga tong ma liang ha kiru ga tong ma liang ga thana ta. or te pas phali ata na Mane wa shu shu ro ka para rong nai thang pai nyai ga te pan tong jat ka phali ta. mo to bolong se or nor nok ni singkang ke ba nor thama ke or kon lama ke tonglak pura Bu ke to la shu la nyai sa gam bo rok la ma to so lang ma. nin bo mungke Han bong shmita debroma. jangkang ke obodo nung ke borong kon nin buthar honi khasong to khata na nong ro tai nin chalani dol ro pho phai nok ro ko Phaya. te oni jaga wala jak bulai jar te tong Kore. sudo borok bai simin dusman Borok basimino walai jak dong. nin kha gin te phun da tong Kore. An phone payment elu na harai der mas ok chikuna. kotal norok ni kok samarok ono borok bai kok samarok te tong na ke ono borok bai de mili nini salta obo bahai rok ta nongle tam sanam song ma hai Ang rong nama bo saya. Ang ke bo miliya ang an bo saino ang am hai ke ba ang bo thaya. na karano jaga na di asuk hasal yang 8-9 kilometer dor te kono jaga borok ke sekrei O jaga borok Haida. chikure. nong ro tong se 8 jona Nok kaisa mangsi mo. ke no kasi Chikure. simsi ko ro do 5 buthar paine ni ob সম্ভব kisa সম্ভব sara ta Ab to lama ba mo to nok bisingo ya bele lama bele. Bazar thante ko borok drop phai tong kai. Lama ba ke bu nu ya ke bi si hoya. Borong butha kata te. ke nok ni borok do buthar glak ni idea oke borok boy boba lajak bu phangti boba lajak engkang ke teisi borok kene o nin chalan logi ekdom ukul phayongke ekdom borong butharo haita nin wa chuma Borong butharu. Ar bu saje kono mungsa thaisa bu skanga accident bono bai khaitang bai ekte khaitang ba borong nugu. da nung ni kethi nin besanya kethi telang pursi nung bokhor sa malia nogo telang itu koroi pai aku bai pai abu apur budanin bokhor phailia oman besai bus butha jakang police case le police jes kabon khobar nangnai obahar ni tangi phailia sa puke Ang am hai jora ang saga manga bu kala ba ang konji chai malia. kepon budir nai rok kore Okra ro kuri bai bidi ru nai be kurita. Saichung noksa sabu thanani. bin kethi ke tak boro sok paikha Kothika yang ban khamawa. Je nok talawa. khazan tak busong obong kha area khwai basai bari ni sikari para mong gangke dew je butharo ni kok chap jang ko siljang nai rok butharo hunjang nai rok borok boi sing kisa kok salai nai ne tong ko du bismi kan khari mo kita nga mari je kasak ta mo thui de nang mo kita mo segoni chi nong khor kana segoni nong khor kana na segoni do kasak ong khor bole Ko thui chi ba. segoni emne do ro kasak tong mo segoni da thui de sai chi malia
Omri no butharu hinjangnai angno an bumung somit ano tamsuk hingga boro nungno butharu hino angma buthaya nga ano ni hino angma buthaya nga ano hino tamni bagala ana suma hingga ba angma sima buthaya ano tamni asu kena nangkha jelok mogol kuchung kha dana bagai dana asu kena nangkha ang buthaya ne saga nga ano no bero anga tingka kuthinu ga sa sagala khamo teba ano dosa bero acha neng ekdom buthasu genal na ang buthaya adin tha thangse nang bazara thango bazara koitao thang soitao thango tam chumui thang ungo kamchului ungo khasak chum thango gonji genji khasak chum thango sut ke tam kan thang ungo sut kosom nang sabai thang ungo buai bai thang buko bomo iko acha yang nin bong ke Mithun Debrama acha nang ki tam chum jaga dina ang sat kupur chumjak talawa cholawo chut jing chut kosom nor ke tam khain thanglai an nogo mutai hati nanyan hintango tam motai hati soni go sanyori nan hini tam pai khe nanga dina mutai hati ingka tok bolti masa ka mairum tai kota mutai hati rokta acha nang ke tam pai kha ang odine ko jing chut ka he pai kha gonji korma ka se pai kha nga cherong ni chanan bagai nga tok bahan kicha pai kha samro pai ar bazane dugan maling ni sini wo samro pai ngo ching tibra sana ani bati jan kle koitao thang nok ni nongkhor nara chung soitao angkhor phungni koitao nongkhor bara Choitawa. soitao nor gori nai thango nongkhran chung nor gori nai ja chung ko bazar tan chlamna na koitao baji kai noi chung naya kani thango soitao baji ong chung bazar chlamna na chung soitao thang tamai thang nara chung ko himboi yang ni thangma pore ke chung aro otur kaka gari ma ozgan thek nor kani himi thango na ajang nor kang khe adino nang genji kesak sumjak tola tam jin suda kanjak ngo mo sut kosom jing chutja ke nor genji kesak sumjak adino hani borok ke bahike saiman sida borok tam ke saiman a je omrit bothar jage da dotopon thiketa bothar jak pon ka omrit ni logi logi nongno thangma nugo ni sata asuk bai bisi chalaya asuk u asuk oi hingka ke je khanai tongo amse ukuluk nor thanglai jak borok nu khumla khorok ni nokpo a bothar jak a theinai ni bihik bai tei khoroksa bori nugo ni chao ke tam chumjak ni mani je norok chumjak mane obno saubor abo to chin chumjak to borok abo ni ulafon borok nukhana chin chumjak to chungkuti khojana thapor to borok nukjana chin gonji chumjak abai to boni je sama modeng ka chin chungthaman tan milia bela acha time sim liang dong na nor ke bobai mo malaya dino saba a je theinai bai malaya bonno nugya nor bong nogo je bong nog donor semen bele azara koite jara rogo soikina nong yako mobile te tong mobile khai to tongfan sunga sapni liya an boin dong adin nor recording khaimla ongko khaib mani abo kuri kha tanki ka kirjago tangoi ani ngo boijo kirjago ni tanki ka acha thangprong kangke nor tangkhalai thangka phaipur da nok bajan phaipur da nok thangpur da nok chung phaipngo kibi pro nugo bajan kibi pro thangpro ke tangi nugya thangpro ke chung nugya bek simen nulangkha ga khi tongna bek mali ne chung laitha ka phaipur ke tangke nuka phaipur ke chung dis khai ke je o borok bek mali biang thaka chung kisa nai ni gena hne nai ne lekhata cha bek nugoi nukhanga nai ne khata taisa ke nukhangke na kuthi nukhata asapsa porekha gnoro adino bondor ne rang rok na sa na haya 500 টাকা রক না কে ফান solar checking দেখায় bini de bini khaija gyan no se no ang to na ya acha akuthini solar rok tangya abo to tangyang mutai hati si baljak ang kuthini te tangkhanor tangya nung tangya tangya nungle tangya nung tangya bahai ke naikhenor adino chung matro guardian nihina kane chung phonor ga kuthi ga nong kuthi hinai chung akana ho naikhlai tong asuksi okay video hongke sab khlaiya video khlainai ka abo ani buprang jugni busaino an salang klayo norkoni yadiba video norkoni khaida khaya no ni norbo video khlai talang phunu khumlasa abo khaida khaikyo khaiba na abo go an boy jo kirja hune tanke ta sungbono phru kangan anu phru khlailia kothinu phru ka khaikyo abo norkoni si khayo norkoni si thango ka norkoni si phayong ka ti sap tongaro nonggo bofeng tongo an bofeng tong go sawo ningda nung da thangpro borok bai krinyale bazar thangpro ang 10 ta jitong hatina nyanai lama dek oran 10 ta thango
hati nanya hen tanga ta hati pale hana mutai hati gelama borok oi bojoga malai nangke borok bahing kayang ko bunyi para manjakti ya doa sera lama pura hin tongo aro hati malai hati ti phegata bong nang mo thangfor nuklang ya thampura ang bag rok nuklang ya kothi rok nuklang ya ta mane bag rok nuklang kha kothai ke nuklang ya bag sim nuklang kha bag simi nuklang kha kang nang a bag tam tong rok nai thangla ya amo kha tanga sang nai lang janglia bag nuklang kha kang hati nanya hen doi thanga ta dibora firok phale pro norok tinjana eh gangke ni tam nuk phake nangke kothoi nuk phai kam sekang bag nuk kang kai chungara o bag tanga kothoi hai noi go gori lai nai lekhanga kothoi nuk kha kothai nuk tam phake kothoi nuk kang kai video ki chanda khaite dina khaito kha tarpore kothoi nuk phangni borok no video phonu phai kha bong nogola thang phunugui eh lama wa borok no ni hina akne phai burwa tam bong nogo thangli yangke borok nogo chung o go hadugo tongting ni masi ni noi borok phaiyangai borok ni teksan nok kana thangai abraka borok phai ka hangkai chung borok nogo thangya ta borok phai chokai ka kai sa video phunuk chung video phunu kata nang da phunuk eh ang khaito jak video an phunbai khaito mani afro akuthai bolok khokjak da mothal jak da aphronga bolok khokjak na apro ke bosak tanya ko apro bolok khokjak na ekdom sure eh bolok khokjak na o video bolok khokjak na ke ni mobile photo rok tong khacha an mobile to photo rok kori khang photo rok bolia video sime kaisa khaito mani an bihi kiri jak hon delat kheroga borok ba mothal jak siman humla sa muthar jak ya abo je kothoi ni buprang rong thane na video tongo apro muthal jak ya ola si muthario sa mothal ro apro bihik chong na sa phai bihik chong na muthalio nor ke tam ni saka sap sakang sa ni video ke sap sakang phunuk nang sakang phunuk video i ka chung video khaito jang naina di phunuka thiman khobor ke sap sa pulia chung na sapayo ni hinai tam ni sa nini kumoi lama kalai tongkha phainai phaijin sabaika thura bihik na saya na ro bihik to kona thang apro go bongara chair rok sime che kholang ya ko thunya ni hingkai no tinjan bising sap sa dara saharo dara sabo tam ni sa nang tam ni sa ro bong ongko bai haro phegari ngo kumui lama kalai thi jong gaini sungsar ga phra ka cherok ngo oi hoka ga psi mojo mo somai tong khabaro buko nang a dina sumui thangmani a genji boro tong nogo buko phungla do bomo angkai kamdli kupur sat no abo kisa phungda man abo nogos ang miat sumthaman tu bujang liya an nok phachingota oke ko a dina sumui thangman kon dress tabu kurkya dera sut ka tongo kamdli giri so chim tongo buko nin chut nogota thana bisik sal iko nogo no tolabon nanga dina bom sumui thang mo chumbai thang ngo gonji nungla so suja kawai sabano kesak nin kupur kai nogota no nin kam chale ঠিক আছে হিমতি tongo debo shot nge mo so thang mo Engke neng o sapta bo o mas rogo kuno jaga rogo bolong rogo thangai kuno dukuman marok tong sapta da kurui o masole maya ko dukumai ko na ঠিক আছে ni kan genji kisa khug phungna da ku phunungman anh sila nah ko ni yakung teseng kesan cajang numan ke butama bo yang ada berjani ordang kamu yang dang kamu kaca tamjino kapla jang numan bo moda baloka kesal kesamsi bufruni baloka bo 2 mas sung na ko jadi ni nete kisa thui nangjak nogo ni mane yak phungla do yang go abnal nang thui nangjak nogo ni mane boro abo tiyasi abo nopalisi mongka ka bor kesasa mongko usikango ngo miawasi dabai ngo doga ngo nai ne katya tanthani dabo khunu bor thui nangjak ni hinono bo video ni thui nangjak kamla uro hi sao boro uro abo kento nopalisi nokpalis bor nangnai saro bazane hoite paye phul phaimana buko taktam kresani phulja kakbai khata abo dam komni nopalisi ba koite jaga phulja kainui uro bai uro duita nopalisi payango dino ka kala nai paitu khata yangke bo nokpalis na phul buko inko nopalis tungo nopalis kaini tuman ni ne ro nokpalis sapta 3 bai ko din kha 22 tarik go thik yangke 3 bai 22 tarik go shonibar se thi hungke 12 दिन khana to 12 दिन 13 दिन 12 दिन 13 दिन bai de nokpalis kak thaka nini
kago te dak de kago mo tini phul kang khena soni kan kakthango nopalis mo dam komni nopalis nokpalis ba kisapan tongna kalai blesa tangai sik dati ka kong ning phulo jangno kong ni phulo tangai kong ning ke phuljak te bai ki ke phulesa mo mane pai tu phuro kalan nayo ga chero kasa kaisa ga ko somlolo dai kisa tudi nai sakang kai ang kalan naya kono phulti pika kaine nopalis kaini paima ba kaini phultu hata mo duita ta na samra paibo ngko basa pariwa ngko abo kulijung mara sido burui phalo kulijuk dangha wa non chisini sinu sinuna adinin payuna ke nin le sagar di ani to dino complete ko furtum thango ngai shot to ko jing sum no ka nin bukun duk maman karinya le kare ani yak rogle yang le dihero kuno spada tong tongo to ko sarok zamani ko sam no khoi manata kata lo khama yata moko bufuri piri jamoni apa hin ko mala rok kai kacak tong uta busak ro yang le ঠিক আছে নরা দিন ও কথিনু পুরো ওলা থাসে সবাই আজকানি tangya latha bo tangya busak bo tangya ekdom gana thanga hai ke chimi naileka phaileka chung অপশন না asung no gaino bongni garjana nihinka ga bongni nok bupra hasam saka o khai angkai hati bo baljak motai hati bang yakaroi kothi bo nayan thangmalia angara na so guitongkha নিন বসানি লে কামছলাই তাঙ্গে আর কাই ফেকিয়া মিয়াও বয়াঙ্গ থাঙ্গুতা আন্দারা সনা মানে চিনি গথনা মুতিং তখা হেনি সানা হেনি থাঙ্গো হেঙ্গে বকাই ফেকেদা তিনিওয়া তাম গই মানে তু বলি আতা বকলম হনি চুমিয়াঙ্গই তু বলি আতা সেকাল গঞ্জিস মি চুম ফেকেতা খিবিদে রেখা খিবিয়া তংকনালে তঙ্গো বতিনি ফুংসি চুম তঙ্গা কামতলি রক খিবিয়া তা ফোন টং নগ নিনি বসাইছং নিন বসাই আদিন গথৈ নংমান দিন নন তামনি সাপাই ikota ko thunyok phai ro ne phai chapayuta বাহিকে গথৈ নক ফাইনছা ko lama wo ko thunyok phakya nui ko ma sono ba sono phai chapakata গিনং খাং খাং খে বরক বাই ওয়ালা জাকতে তং kuroi নং বরং বুফাং তান হমলাছা kun bufang boy tan ma bo kuroi wala ma bo kuroi নিনি মেশিন তে তং kuroi mission bo চালাক দে সা chalak saya ni mission bo kuroi ang an cher phang jana bufang bo raimia ko নং ছেমান থেকে কাট ব্যবসা খাই তং হমলাছা khaya নিনো ম ম খেরা জাংনা মেশিন তং হমলাছা kuroi han kuroi abo yong ni siabo ko borok simi sirau সাবরা yang ফাগিদি নিন মেশিন তং groi angkai rana rungu ba khamarong ni yong songni nahari rauta ছেমান থেকে নর কাট ব্যবসা খাই তং হমলাছা kat bepsa rok khaya sudo bufang rana phaji tongo muti jaga order hangkai machine chalona rungbla gang ring khangkai thangkai rauta सा वालाय बरक बायखे नों बरकनि बुफां रा हमलासा bufang raya haba borok tadal si sau बंनि बागाना नरक सिंयाखौ गिया बुफां रावैने बरक माना खायने नरक वालाय मा दंगो आ सुतर तैसि नरक बथाखाना हायता sung bo bai kuno bufang tei walai ma bo kuroi bufang san ma bo kuroi sung गेते किसा नरक बुफां सान मा बकरे बुफां रा मा बकरे नरक वालाय मा बकरे इंखे ननले ताम बागे दोस बेरनाय तमंसा मा नर आगे कुनो हामजाक लायजाक अब हायके चकर चले लायजाक आपति द दोस नरकनि पडिसुर नाननाय apti कुनो to बरक बाय वालायजाक चलेजाक कुनते तं kuroi walai jabo kuroi kun chol jak kuroi गिनन तान बागे दोस बेरनाय ब आसक निजिन बसायनो आ बन बथारसगो बा दिनो थांगो बाजार खानि बागे बिनु कुलो कुलो अमांनि रब तंगो अमाहाय माहाय सुम जाखनि बरक बाके आमाके सानाय bor abo ojotha si bong abo tatal si bor ahan sai कासे कासे बेरना फनो कासे जलिमान द तंगना नांगल बेंके ताम बागे कुन जलिमा बकरे वाल मा बकरे आगिन चल जा बकरे कुनो दुश्मन बकरे के ननले ताम बेरनाय बाबो bong abo tam hine ber tang sung abo sai si mi borok sono berna hine berso ka bok thungnai hi si thungju ka ma ननले तामने बेरनाय बसिन कासे बरनो माजार बेरना थांगा कि हिसाले जलिमा तंगना नांनाय बखलाय फनो बखलाय हुनि दुस बेरनानि जलिमा फन तंगना नांनाय बेले नों बाय कुन फानसे दुश्मन करिंगे ननले ताम बेरना बाबो ego chung kuthui nugoi samani ka arong hoite no o phungsai rima bajar lai thaka hima abno borok ta anos dus ber tong to bora गिनर खे तांगे फुंसार मा बाय लाइ थांखाने ननर दबो chung boya matro abo kaisa khun hai kisa nukha chung abono ke satani kai borok afro chung kok sajak tung biskango bai haro naini gari borok jodi bu khangai te khun tongano naini gari ngai kuroi hinsau te khun kuroi ngai ma age tor tong ngai kuroi hinsau ngai boro phungsa si dak ngai a phungsa rima bajar bo thitang hena ang kok saka गिनर बा बल खकजक सिन छावंगां के
bol khok jang kang norok le bai ki bujak nukha ba behek thangai ingko khata kubaga kone phiroka chung afro naisugin tungba nawa ke norok ke bujak mari nukha kaisa jaga uti jaga kisa khun hainu gongai bihino khun haida no na nuk sugo nungma khai nukha khun hai abo kesam hai kita somsema haingtung kesam haing tongo ngai bihino sungma nuk sugya nale nuk sugya abo binaro se pharijak nuk sugya ne pharijak kuri abo pharijak yaba ekta kesam hai somsama haingtung kisa ke nung bai ke somsama agi si abo ungkana gang ke nung bai ke adino phungsar jang bai de thikena ne okok bai ke nokhrima bihik sawo mo agi ang sungka bihingno mo agi tor tonga kurin sawngka gang apa ke sata borok bu ngai to mo urok buma bain bo thikana ne phungsai dima bai de thikai na okok saw asuk simiso boboda buja gya ni na buhuk tile bai ke kokabo aba ang bo hasam kai phema bela yang poja ba ko mang kun sap mali as kasa kuthui sago mango kala ya as kasa nuk phema ba sori kirima haing thanga ga ama hai sajak ting khana ke te ke sang ke ninar ta sing nokpali sin chamane oro duita fuljak lain chawa o jagao bahano nangjak kare kono kusung gana gini kuna puchu kusu pancha kare wasa pancha fuljak ya haini na bo ekdom phano ke ningki tam thui sosai thui abno katina bagi de nokpali fuljak uni chaka aba borok se fek sayo kento nopali ngo thuile uyas ko simi nangmaya thui ingke to dehar gana nangkhamo jodi sa borong saka ba emne kisa toro kata nung do jodin buthar ka khuina nai bele hingke uyas ko simi tongna koya bele bo ang asu bazar bono phungon buthar thama jan gang bazar bo to kang khaida bazar hati khaida phema gamba kaham kurungka hai bo hai na ko jeu buibut di bere tone ke to abo sori kijas jana mano ga chungle ama butha maji kring ga chung kosong bazar hati ngi phekata nyol tam sanam song no ekdom buthar honi ka song tong nung bini logi arate area ke bukre borong jati gosti simcha abjana tongtongo a duita nogoi gobong nok kasi do borok butharia noro do kuni wala jak borok bai norong butharo binu kulo thangjak norong chumnani kanma chumma borok joton sai tongo nugo mokol ekdom dak khasi binu kulo thangma nugui tongo tele sabno buthanai buskango je kunung khangka norok sunuk nai norok kune che tai ke busu kriya jagawo chung bai ke nungai ba chung oron si 6 tao thangmani gori nai pura ornok ni angor bazar thangmani borok khoroni tam ka bo tam norok tangoi dusber na khase tam khai asu dus beran na kha kun chap semaliya chung to kosong thango nugo bag nukhai thangpro nugo phaipro bo bag no nukhangkai mian thaka mo bemali ngo nulango ta bo nugo na ayang na hajat ngai kothai nukha jeta kothai malek no siniwi guardian no dagai de phika or muti jaga kalaja nangkhe bin logi ব্যবসা kha khayo bufang khaya bufang boraya raya nung sasung rawo tongo dol tongo sabaira angkai rana ke sechungta ga bufang rajak sabne abo chini no chung duita abu thama jaga kaisa rajak tongo ga aing harungote kisa tongo abnong mang nale kat ka man tar raman jaga tar ya raman jaga to oi te bolong jaga ta ton tu ma jaga ta bo o kat ব্যবসা kami jaga bote tong koroi pul o butharman pore da o kat chirok na ke buthai sin chikang o ma bo kasto to so paibe 4-5 दिन pore rala yusung ge abon se sikang kangke abon sele sakang go rawo yang te onye dol borana kubang mas tongta go bongni bagani bufang rawong ka sabra bongni bagan je bong bagani bong na singya rawo ni manta ge nung simsi rane o elakara da tei do phani krina tongo te bo kubang no bufang segon nokono bongni jeta nokana kana si right lang tong bui nono kare buira phani tongo buira phani tongo ke sawo wala khena borok bai wala ma to ang to kok thaje bon sajaya ko wala nyang kok bo nung do bin jate norok elakar kaisa ba boni bufang sabra khana norok bu saiman na abon no sabra khana bong bufang ke rajak bong bufang to joto ta bolongo kubang ma machine genang tongo abo sawo right thang tam chanani borok bai sawala khen saimiya sawo wala khawo ang saimiya norok no buthari da norok oba ki yognan bagi oba ki tabu salak sai tong khadani chung buthaya chung nugo se chung borok buthana rogla ki malikna ki sai tong ya chung buthari no ge norok yogna bagi da tesa budi khai ar sairi khenke kaham honjaga no chung buthai hanjaga oba engi de norok butharo norok sairi kya chung ma kothoi no ka kaham kai malikno sai kata chung ma kaham ba ka sai bele nge chunole bai ka buthai buthari hina bok chuna aso kai madra bet tong ba norok thangi sing nai kya
norok bai wale ma bukori bulai ma bukori ke norok le singno tam bagi bothar hongka nong bosai no kutui nugui norok no sapai ma norok tam na asik du sung jaka singno ni singi de naikha sungyako kutui bihik sono kata chung sungyako tangi salaya chung thangsi maya ekdino thamano chono buti buti sing tung boro sab buna nai o kutui nokphang boro orbo buri rong mang sinuk bulasa nyo bururang buna nayo bini buprang jukso ke tabo kutui nugui nong mote ke kutui nugui saiman norok si salia haita kutui nugui samane chung chalia ta ngo nugui sayanga ba sunon paisa kamo boro sawai rekhe bo ko boro ma hai bezal khayo ka jaga wa oje kutui tongmani gana krida ar kumunchi himlasa aro age kutui phasi nukfra aro kota kumun kuroi abo jara o kutui khojane rakse mufun kana ge ajaga wa tabo abo do lama bo bai gana kutui thanga ka hanchi nugui tongo a bahki nuk yang nai ama hai bu sablasa boro aba afro phasi kutui nukfro abo jaga munjaya o sona sak kolok kolok si afro gete kaisa sungjan ke buse boti gase boye phum buthar jaka ge aro da tailani sabotong na sablai manna nor thangmon pore sin thama pore kha to borok kubang mon lainai tongo sin paran boro sablai abo angkai ko ani buai song bo laikha aban buai song kolai yang toini abo yang parawa sablai orte tong rokure nor thangmon pore bor thangpiro o khoroksa borok gari chalongnai bo thangka bo aisirji thanga po kuthuni o thuinaini uklogo thanga po angkai tabokai bor saba chung saimia sab sigang thanga sab ulo tongkha chung saimia je yang khama borok je saimana hinai nor thangporo ke o amrit be malaya na malaya nong uklogo sab tong tai sini uklogo tongo abokai uroni no lungani no bung tamo abo tamsingwan bung tongori nogo nungman han bothrum hinubana bothrum ke ta bor thang bo nogo nong na tabo he a dinase o bazar thangu nong se uklogo chinchile uklogo chungka ge bokhno nu khuncha bono amrit no bag nulang ha pobrok wa ma hainso amrit angka amrit chisikang na amrit chisikang nata amrit ni pore te sab thangka nor khujda khaine otor than ngo otor changlai kaisa thanga hinso goi tabakhai bini khai ang saimia hinso ang saimia sab chigang thanga sab ulo tongkha ang saimia hakama borok saimanai hinso o tu chalungnai ke samni pore thang ngo tabakhai to bo khai to kok pheroi tongota hisabakhai to thuinaini uklogo thangu ate kok tongman sigango o thuinen che ukluk drop tan bo abon pore se borthung man thanguna abon pore ka chung chin nong pore se puila amrit thangka amrit thamam pore khai battery thanga auto chalungnai battery nok boro bin nogu kora aba parakaisa no boro o bothung bai no parakaisa no anje amrit ni pore angko battery thangka battery pore khai chung chin nor thangmon pore bothung chong bothung nor baki saiman ka ase nor gana thanglai mane kifil polo khai joto malai bekha song borok bai ke baki chin pore bin pore nor saiman sa chung bazani kifil febro khai chung nu khata o borok bazar phailai ja na apka chung nu khata ke baki ase step saiman ka sa amrin pore borok thangka nor do amri thangman nu gena le nugya gai ke baki amrin pore bothang nor sirer ba saiman phasio khai ngo atu ini samani no o auto chalna battery ngo bin pore chung no thango nei samani o kok tab khai kri khata bonka inorok se baki saiman ka amrit sikang thango amrin pore ka ke battery thangman pore ke nor kuni thangman pore ke bothangka nei bothang thanga nor baki saiman abai ko buni bukugo khenawota san bukugo abo ko bukra jungni bukugo no khenaw bo bukraje o je battery bukra jung saw bokatam nasigi de tong sira thamro hani je nasik tong sayang saimane nate sagana ta bin lama gana dano ek jaga se nokhlaw sibra sabni nokhlaw ngo bukra jung nokra amrit chungni nokhlaw da ko jaga wa yang phaima ba singte kem nok malaya bla sa o jaga nok tongkho te kaisa nok singana gini nok malaya bla na kana wa tong chin para kana wo tiyeng na je thangnai bo aing ti nugui tongbai bebong jotono je thanai o beg no nugya borok kri jotono bo tak thanga malai na malai na ap to saimia ke bososin chawna bin pore bo boeng nasigi tongna apro kai o kok tongmani tabo ko las wo kai o kok kuri khata buino jobam na hari furungma hai khai ata borok sabo abo kaiseu hakama to khachu nugnai nono hai hinin chanale amrit chongni ja nok sikang malai ko o nasigi rohornai rongni nasigi rohaya mane thangta borok
on thangma nung naita omri chikang thango an pore battery thango an pore norok thango an pore bothrum thango nanya nuk nani nok omrin da sekang bin da sekang bini nok hanga hakamawa onugu hi hinai ni ke nok hakamawa sabni sekang malai omri chong je sekang malai tabo ke to omri chung nok singa malai nai nuwa buring bung ka kajo gine saw te je bo sing bo be kok salai no omri thangma bo nugro go ni sawo nung sanale han na omri thangma bo nugro pho omrin pore battery thango omri thingke buthar thunai do omri thangma pore battery thangman pore omor khorong pore borthung line to line thangman bo nugui tongta na sing bin thani kok naon non hain sanale go battery himane bo thamani nuk tong khoboro ga fast ga chungthang hunai bosaw atai saw soi nor bothe nale chungbo thana chala ki nok phana ki chungsai tong phene he chungbo thara ki sai tong no he wala jabo kuroi kutulai jabo kuroi kono mani mungsa selai thane bo chungkuri ga borok ke bebong koborong bakha chinu jaga sego ke ang borong no chumui thangbo nugo nong color bo mili tongbayo thangma nugo amai kanjak amai sumjak bin logi thangmarok nugo nei samani bufang segwalai hun samana abor bebong kobormang tabong aba tatal mang jibang aba norke soi chin ke soi ekdom proman manma ki sai tongkha bon tok butharo wala jek tong nei nungke nungke tam sara muso ang da sara muso borok kuno wala ma bukuri kusam bukuri borok sulana babe borok soita wa nong ino khoro ang saka norok busai chong an busai no khoro ta darbai kunoi phari buwa ngo thalai nani bazaro ang tho da salbo chuka ang soita baji to tho bazar sing salam na ngan hun chauta ngai thalaga borok ngai o thunai borok bo thunai ba koita chung thang chung saimia news sajang nugo mane pasa o thangun chau borok ngai chung to abo chin busai to saimia ble ngai mo oro chin oro je thangui sogoi ne bong aro egota nango nong nok bai bong nok 1 ঘন্টা nango 1 ঘন্টা nango bong ro sogoi se 1 ঘন্টা nango hinga norok phai nukhana sar koi ঘন্টা nang norok bo aro tau buji nai dita ge tabuk ozgani 6 nokor kanga ar 7 se sogoi nei 7 sogoi nei aro hanga ingo sogoi nang te aro ঘন্টা to nango sa nung tak phaiga nung saima kana koi ঘন্টা nang norok botak saima kana koi ঘন্টা nang omodo bong ro ni singnai phemeni bong nok ni ekta 10 nongkor babeni sungoro 2টা 10 সপাই প্রায় 1 ঘন্টা নাং আজে অমৃত থিমানি নক বাই অ নক 1 ঘন্টা চালাই হিমই অব খেতে ঠিক নকে বরক যদি 5টা নক কাঙ্কে বড় ওয়াশিং 6 টাকা আইন টিপস হাসাল চিনে বলে না নক চিনছে আইন বরক সগই চিনে 중량 bong aro sogoi nang bote mojo maing sogoi ta gabon tabuk borok no borok gana thangoi tongoi borok bahai nugia tongnani hini sauta nora agi kun wala jek tong borok bai অমৃত song bai wala ma kuri ke norok bai wala ma kari tam gu nong no dusber khanin busanya tanga su dusber kha wala ma kuri bolai ma kuri tam gan busanya su dus bela ke borok tam no ba su kuthunyo koi phonu pai mani borok tam na su madar bela ke borok chachi mali aba ge tabun norok no যদি বড় কেস রুই রক নং বসাইনো পুলিশ রমিনা ফাইকিং নক তাম খানচা जोंबो थानाय ता चिम्बु थानाय तालान हाका जों ताम फै जाना सा चिम्बु थाइजि जोना चिम्बु थाइजि जानानि बेले नगे चिम्बु थाइजि गुरिंगे जों ताम फै जानाय बा हाजुगो जों ताबो गा बरक जदि रमै तालान हाका पुरु फुनुकता चिम्बु थाइनि बुथारमानि पुरु फुनुकता हाया सा चिम्बु थाइना तालां मांगला जोंगाबो न कय लोक रंग न न पाराव कय परबर तं चिनि र ताबो रम दि र गाजन हिसाब हंगाय 3 परबर तंग थिनि नखं बाखे निनो पारा बुमु सारसि निम बुमुंगे आन बुमुंगा समित दावरमा पारा nga sigari bare nin login bumu an login bung da simarani nin baun bungke Norendra ninke baban bumung de nin bumu mithun debrama login bumu koresmar nin baun bungke bisason debrama nin para boro an parangka ajangkol ninke sigari urono oron na ningke chamiri phayo oron da tong oro pai tabo pai to maketa chamiri ajaga koi paribar kano total eta serai khona rombai khito bango chiro romdi 3 poribar urongo 3 poribar ga thine nukhungo aro 2 poribar ongan bor du 6 tangka koduli tangka ge 6 poribar total chino ta 6 poribar boro koijon ar kano totally ahano mana 18 jon arongan 18 20 jon 18 20 jon asi tongo na busuk bosor romina ro para khaito chinmo balo khabile agi nano dabrani amang hoite khalai phemani o jaga o naro phainang kangke 3 ঘন্টা নাংনাই আইংনি বাইক কাংকে আর আইং কাইমা ফাইনাই আ বাইক কাবই ফাইমেন পরে অজগ সকপানিনকে 3 ঘন্টা নাंगौ
himang mura ake nasi kangke nok siku cikon nuhur na jat thangpurung kangka pura o saka kasak jar nuhu kangke borok no badul sung nuhnai orok kuno current kare borok tui hingka khalni nang tong obhai obostha jaga obo kun facility kare go pura gothna nungman pore norok tam wan soka tam busi ka obo ke sidi ke tini bak salan chinai joton hambai orang tui sinung ta na orang tu nung ta na tabe da o tin ble or khokle o saka khok asik sile bo orang kusung theka dur ka se singri khe rom thangman khamu wa ma